Baisabako Arabea Muñez se benendive ñanderueteñe ella yujuba Jonás capítulo 2 1 wibe 7 pb apeisha hei upe mano Jonás oñembo ñanderuetepe iyarateepe pepira wibe hei se pya sepa un wibe ajenoi sheruetepe hande sherendu o mano vanetaru va wibe shero genoi hande sherendu rehendu señe shereitiuka upupuku hape uwasumbutepe seyerekuevo manteoi hape uposio hasase ariseñuambapebe upemano seha añemosema nderesare nondewi andaje shamoave inderoga guasu eta señua se putupapebe semboyere uwasupukukue ugau oñuambase acá awejiu mituwa pupukuetepebe pe se yoko iñembotype ha añandupeva tapiaguara ndekatu reguenoje cherekove cheñeñotýrendágui ndevoíningo cheruete chejarate che anga omanóta jave chemandu andreje cheruete cheñembo'e og̃uahẽ nerendápe nderoga guasúpe komarandu kova jahecháva ko'ápe omievaraja pehendúmaraka'e karai Jonás oñemomborõguare ichupépe yguasúpe márpe umi iñirũnguéra pe barcope oimo'ãgui ha'e la culpable pe iposietéha ha upévare oñemombo chupe pe barcogui pe yguasúpe márpe ha'ápe jahecháma Jonás jehecháva ipe pe piraryépema ha'e he'íta peteĩ ñembo'e osalvátava ichupe he'ípe versículo 2 chejepy'apy'asýpa guive ahenói cheruetépe ha nde cherendu. Invoqué en mi angustia al Señor y Él me oyó. Upepe ohendúi chupe ñandejara ñanemandu'áramo San Pablo he'írõguare avei Romanos 10:13 pe he'i opávave ohenóiva ojeroviáva guive Jesucrístore ijáraramo ojesalváta katuete upéicha cheryvy chereindy ndereimehápe tereimeháicha heiháicha ápe rehenóiramo ndejepy'apy'asýpa'ũme ñandejára nerendúta ha heiháicha Pablo ndesalváta katuete ápe karai Jonápe ipahávo he'i che anga omanóta jave chemandu'a nderehe cheruete cheñembo'e og̃uahẽ nerendápe nderoga guasúpe tañane ñembo'e tog̃uahẽ ai hendápe ápe heiháicha karai Jonás ta upéicha